Ritowe Fatiha, ngaridjo uredjeza tsena dakika ndraru, ntsanu ho mwisizoni, rarudi tsena ridjipvahe, ika risa releza mbapvi titi, na seka karina urenga dakika zindji leo, releze mbapvi titi, ili ridje tsena omwisizoni, rarudi tsena ripvahe tsena ye dua, ili ridjipvahe omwandoni, rivumbuwe Mngu na mtrume pvo hari tsena, omwisizoni tsena ridjipvahe ye dua, ili ridjitowe ze mbi mozungoni, ridjitowe ze lagini, ritowe haina mba hindru mbi iliyo mozungoni. Ye darasa kayina hwenda hwindji, wala karina urenga dakika zindji, wala karina udépenser minuti zindji. Baada Mtrume sallallahu alayhi wa sallam, ika nganyi yapvo mtsirenge dakika zindji, mdru adjiconcentré yaishiye ze ndrongoo zinu, yaishiye ze miracle zinu, yaishiye ze miujuza zinu, yadjiconcentré, baanda pvo ridjo rudi tsena omwisizoni ripvahe ye dua tsena. Ika nganyi yapvo ngodjo djuwa utriye ceinture, niyo nde j'aime yahaho, wene soka bo fundi ngasi tayari, ipveza, ba ze minuti sa zende, yapvo ngasina dakika ntsashi, sha kazidjenda bure, hauka ngaso harimwa ye dua. Mngu arinike ze kheri ne ze baraka za ho mwezi unu. Watukufu wa Islamu, baada Mtrume hasa haredjei Maka, haonesa ze miujuza, haeleza ze ndrongoo yaziona pia. Zindji na zindji yaziona harimwa wo msafara wahe Isra ne Miraji. Ngapvo ndrongoo yaonesiwazo za mndroni, ili yarambiye ritrawe. Mengoni mwa ze ndrongoo yaonesiwa, ili mdru ahudjuwa harimwa ze miracle ne ze miujuza. Namnote ze ndrongoo zinu bo wadzadze hangu. Namnote ze ndrongoo zinu bo mashababi wanaume. Haina mdru nanote ze ndrongoo zinu. Très important. Namrenge stylo. Namrenge kalamu. Mdru yanote ze ndrongoo nizambao zinu. Namnote makalima niyambao. Mnote ze points zinu. Mdru yatahadhari ze ndrongoo. Hauka Mtrume hende haonesiwa, yadje yaritahadharishe. Pvatsu ritra. Yaweza zibaki ndasi. Mtrume hende haonesiwa, yadje yarivukishe, yarisauve. Pvahe hadja harambiya. Yawe wandzo, yarenge yadjisauve. Ye utsuhandza, yo amferahe. Numéro 1. Bo fundi harimwa ze miujuza raha, mtsudja harimwa ze miujuza. Mtrume yadjoka uzifanya pvaha, Abu Jahali ne makafiri wadjoka uone washangaya. Numéro 1, namnote. رأى الحبيب المصطفى نساء معلقات في النار بثديهن. Mtrume haonesiwa wanawashe, watru mama, haonesiwa harimwa wo mndro, pvo Mtrume yaho mbinguni habulwa wo mndro hawono wo mndro alo iho. Ili yadje yarambiye ka yeye, mndru ulo na ndrongoo fulani natrawe. Ye ulo na zinu nazirentsi, ba tsi ziwono iho. Mtrume haonesiwa wanawashe walo mndroni. Watru mama. O wanawashe wala, namnote ze ndrongoo nimwambiyao ni zili watukufu. Namdonote. Namdonote, un, deux, trois. O watru mama wala, ye mabele yahawo yavurwa, yalembeziwa harimwa wo mndro wa Jahannam. Mtrume hashangaya. Namdonote ze ndrongoo nimwambiyao ni zili. Mtrume hadja ngwelezwa habari zilo muhimu. Tsina kaumwambiyani zila mdungo ishiya haku haina usiku. Ngamwandzo zila pvo ka wendji wo kwado zishiya haku. Izo ndizo nitsaho. Tsi nda zila pvo konyi ndo ishiya haku, zila uka hawono dja, izo nyi mdo ishiya hinu usiku. Ngamtsaho zila pvo konyi ka mdo ishiya haku. Hawono watru mama, wanawashe. Walembeziwa. Subhanallah. Imagine, ike mwana wahaho ngutswandza yahamwe le dziwa, hakaza manyo, enamna uko ukoza. Uka iyo ziungo, pvahanu pvambwao hasasa. Yaani, fragile. Pvahanu pvwalo fragile. Haina mndru ngudjuo. Uka she ifuba pvanu, yo tsi sawa no mhono. Kamndru usasanya mhono, ngodjuo. Ngodjuo uka, yo tsi sawa no mndru. Haina mndru ngudjuo uka, pvandja pvoka fragile. Eke mna mwana hatsoka zamanya sasanya, hako enamna uko uka, ye. Imagine ka docteur atsamba ngawena cancer, ye mabele yandja cancer, enamna uko ukaya. Abo fuyo na raombelwa dua, ana ritsahe docteur, nika utswambilwa undja mna cancer. Utsondja cancer. Imagine namna uko ukaya, ila cancer. Na cancer utabisho dja. Eka utswambilwa ka, pvanu ngohoziwa. Eka utswambilwa ndja. Imagine, mndru yatsundja cancer. Mndru yatsusasanyiwa. Kadjakazwa manyo. Sha yavurwa. yalembeziwa harimwa wo mndro, ye mndro ola lembelaja. Imagine. Yafungwa na poto ya mndro wa jahannam. Subhanallah. Yafungwa na poto ya mndro wa jahannam. Imagine le dailo. Wo mndro wo upvira wo harimwa yentsa, indje pvo harimwa yenyama hele bele lahe mndru wa mndroni uwo. Wo mndro ula upvira wo mtsotsa, we waswili wo ifubani. Neze dudu ripvo yalembeziwa ya vuru. Imagine. Ye mihono ngiyo djao. Ivurwa hafungwa. Bofu. Yo douleur. Boko kapvatsi mwanadamu ndo shinda ya imagine douleur iyo. Ye mihono, kadjafungwa ye mihono. Kadjalembezwa ye mihono. Tsi nde mindru, nde mabele. Mtrume haleza bithadyihinna. Nde yazingaro yanu yafungwa, pvala. Halembezwa dja. Yangaliya. Yashemeze, he? Amkozo shefuba. Ye? Hatsodjo tamani yaungulwa, no ya reposer ya seconde. Yo nde douleur. Hatsodjo tamani ukana hatsokupewa, no, yembe mndru yafungwa, yahobolwa, yalembezwa djau yahima. Imagine douleur iyo. Na iyo fili ya mndro na sheni za mndro. Ewa mndro hindri. Wanu ndo wandru ikao ngwaona ndrongo mbili ndraru. Subhanallah. Première chose, ndo wanadamu ikao wo ndo udhi na utaabisha owandru waume hawo heze ndime zahawo. La ilaha illa Allah. Ndo wandru washe wokao eha zahawo tsorongoza nayi, na uwarongoze namna wandzao, na uwarenda mbwa, na uwarenda zinyama, na uwarenda, yaani, ndo wanawashe wokao wo kwadji urongoza owandru waume hawo enamna ya kibinadamu. Eha zahawo urongoza owandru waume hawo nayi, na uwarama hiyo, na uwarema nkeme, na uwashangaza, na uwamenase, yaani hama ula mwana hahe. Na Mtrume sallallahu alayhi wa sallam hamba ukana, lau ekaya tsi ndo nikiwa ruhusa, eka Usilamu, ngapvo mndru ya ndo nikiwa autorisation ya sujudiye mwanadamu, basi mndru adjoka hambiwa ya sujudiye ye mndru mme hahe. Sha yo haramu. Imagine le kalima ilo randzi. Djeli! Mngu hadjo amba mwanadamu ya sujudiye mndru, basi mndru Mnyezi Mngu yadjoka hamruhusu, hadjoka haruhusu mndru mshe ya sujudiye mndru mme hahe. Sha ndapvo kayo kaikiri mndru ya sujudiye mwanadamu. Bofu, ye duniya ilo hunu piya. Mdzadze haho ya uza, yabidi umwandze ze swifa za duniya. Mbaba haho yabidi umwandze ze swifa za duniya. Mdjomba haho yabidi umwandze. Ye fami, owana wazaya, ndo wana ho wazaya, nde damu yaho. Ye patron waho hazini, eya ulekezi ze mayesha, eya ufanya ndjema, ye duniya inu piya. Ye mitrume, ze nabii, ye maswahaba, ye mawalii, wandru wawo piya. Basi eka Mngu hadjoka uamrisha mndru, uka uruhusiwa umsujudiye, hadjoka haamrisha usujudiye mndru mme haho. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Jeje fundi. Mngu namsamihi wanashe hatru, yamsamihini bo wadzadze hatru. Yamsamihini bo wandruwashe hatru. Mngu namsamihini namwambe amina. Mngu namsamihini namwambe amina. Mngu namsamihini namwambe amina. Mnyezi Mngu namsamihini ho utukufu waho mwezi unu wa Shaabani unu. Yamlekezeni ze ndime zahanyu. Yamlekezeni ze hanywa zahanyu. Mdo udjuwe namna urongoza mndru mme. Mdo udjuwe namna ya urongoza mndru mme mndru. Mdo udjuwe namna ya utraiter mndru mme mndru. Hauka ngapvo mwanamshe ya uzisa, bo fundi le atsama mndru. Wandru walembezwa he mabele ngwaona qualité ndraru. Ni wavumbu nge ndje za sa tsena mtrume adjo uziona za maajabu, nge ndjo harumwa zenu ujuzi. Mngu namsamihini bo wanashe hatru. Mngu amsamihini bo wandru washe wahatru. Mngu amsamihini bo wadzadze wahatru. Mngu amsamihini nyi wana hatru wanawashe. Ba inu tsi ndrongo nyangu ezama zinu. Uka ngaso harimwa ezama za mwiso za Dajali. Mndru ngudjiwono ka nge libre. Mndru ngudjo djuwa rongowe namna yandzao. Mndru nguono ka ngufanyo hazi. Katsina haja na mndrumme. Katsina besoin na mndrumme. Haina mndru yandzao ngudjo hundra. Yapvo na ntso mtraité namna nandzao. Nimrongoze namna yandzao. Nimrema hiyo. Nimfanye hama mba ilitso na. La ilaha illa Allah. Zama zinu mtrumshe asiwona asifanya hazi, asilipvwa, la kafu asimva, asifanya hazi asipara 1200 euros, ou 2000 euros, ou 4000 euros, vavwa ana carte bleue, asitouché marque zahe, ana gari, vavo kasiriya shitru, ye, kasiriya shitru wala kapvatsi respect. Mali izo zindrwadji. Nyumba iyo indrwadji. Sha nde valeur ya uka woyi mndru mahaho. Na hwangaliye, yatsi hwangaliye, nafanye zahahe, yatsifanye zahahe, mwandze, utsimwandze, sha railiye mndru mahaho. Ngiyo faradhwi umrespecte, umwishiliye, umstehi. Baada eka hauamrisha ndrongo za haramu. Eka amba utsiswali, mwambe ya she karadhi. Utsishile Kur'ani, amba karadhi. Utsishile darasa, ashe, mirongo ya Mnyezi Mungu, ashe, mdjo ishila bo mkana baraka, karadhi. Utsifunge tumu ya Ramadhani, ashe, amdjo funga. Eka suna, amdjo ziye eka ngawe na besoin nami bo mtsana, suna, amdjo ziye suna. Ulo na besoin nami bo mtsana. Sha uka unziye ntsifunge Ramadhani. Eka hauziya utsisome Kur'ani, mwambe ka karadhi. Hauziya utsifunge tumu, mwambe karadhi. Hauziya utsiswali, ashe karadhi. Hauziya utsishile darasa za Mungu na mtrume, mwambe karadhi mtrume wangu. Eka nde mirongo ya Mungu, ashe. Mnyezi Mungu hamba, "إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا." Ye mashisho yangu yanu, ne matso yanu, ne roho, ngazidjo huziswa ntsu ya kiyama. Haina mndru neza mkana baraka. Tsambilwa ni hurespecte, ni uhishimu, sha eka zidja za Mungu na mtrume, uniziya, tsina udjuwa nistehi. Mbapvi yo tsina udjuwa niziye za Mungu na mtrume, mbapvi yo karadhi. Be ntsu ya kiyama, ye mashisho ngawe na besoin yadja towa ushahidi, izo naka hwishiya. Ye matso yatowe ntemwe, izo naka uona. Haizo, eka zidja mweleze ha taratibu ka zinu za Mungu na mtrume, tsina udjuwa nrendze. Sha utsimdeye, utsimlihidze, utsimpwesheo, utsimrongoze nayi, utsimtraite nayi, mrongoze namna ya ladhimu. Haizo, ili rendeleye wakati. Ngapvo mwanamshe yauzisa mtrume suala. Hamba, "Ya Rasulallah, ye mndrumme hangu nimfanye? Je, ye mndrumme hangu nimfanye?" Mtrume hareponde kalima dzima basi. La ilaha illallah. Hamba, "إنما هو جنتك ونارك." Bala yo wendza. Bofu. Ilo kalima kuu. Mtrume hamba. Hadjauzisa mtrume masuala. Ye mndrumme hangu nimfanye ntrongo ntrini? Nimfanye. Yapvo mndru ngulindo yambiwa, mrongoze ndro, utsimlihidze, utsimtraite nayi, utsimsidjini, utsimvumbwe nayi, utsangare maadui wandiso menye mndrumme haho, utsandiso mrenda tsi hindru, utsimrema hiyo, utsimtre hamu, utsimtre susi, bidi mtrume yambe zindji. Sha mtrume kadjamba zindji, hatsuhamba makalima mayili basi. Mtrume hamwambiya, "هو جنتك ونارك." Hadithi sahihi. Hamba nihusiye, eza bidi ufanyile mndrumme haho. Mwanamshe ola hamba naam. Mtrume hamba, "هو جنتك ونارك." Mndrumme haho, iyo nde mbepvo yahaho, wo ndo mndro wahaho. Mrende ndjema, utume mbepvo. Umrende nayi, utume jahannama. Enda zaho. Eza baki wende ulo nizo. Allahu Akbar. Yo makalima madziro mtrume yamba yo. Mtrume waho, iyo nde mpepvo yaho. Suwa ndo moro wa jahannama waho. Wende umtraite fete. Usidjiprépare ya mpepvo iyo. Yo nde janna uiprépare. Wende wake udjuma humtraite nayi, usidjiprogramme ya jahannama. Mbapvi yo dju. Wende utsingodjileke zize jahannama, raili duniani. Allah. Naam. Wende udju. Ye shuwa wende uloniyo. Ngodjilekezizo jahannama, au ngodjilekezizo mbepvo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Je, إنما هو جنتك. Mtrume waho uwo, yo nde mbepvo yaho. Izo udjo humrenda, yapvo ngodjiwashiyo mbepvo duniani pvanu. جنتك, nde mbepvo, ونارك, wo ndo mndro tsena. Tsungwa ndzima, umtrete ndro, udjilekezize mbepvo. Umtrete nayi, udjitre mndroni. Mbapvi iyo tsodjifanya. سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. Iyo nde maana Usilamu wamba ukana. Eke mndru mshe mndru, ye mndru mme amba utsirohe. Utsirohe. Nilinde ya. Ikamba utsirohe, nilinde udahoni utsirohe. Besho mdzadze mndru hafu, yaza mndru. Mdzadze mndru yaza mndru. Au kasa hauloza. Pvala saunika. Pvala mbabahu, hende hatowa ze amri piya hanika. Mndru adje. Umtwi, ike mndru mme kadja hwambiya ndrongo za haramu za madhambi. Pvala mndru ndani kwa umhono. Mbaba mndru, ye urenga umhono. Hanika mndru djao. Pvahena ibuumbizo, ye uzingara djao. Afanya djao. Pvale mbaba ngutowo ze ordre piya. Rangu leo katsina ordre. Ye ulona ze ordre nde mndru mme. Yewa, ila nde maana ho mhono ule. Pvala ngamwendo ikao, besho kadjanikwa umhono, ye umbizo ye hamba, زوجتك. Ngamhulozo. زوجتك, nisihuloza. Hindri? على ما أمر الله به ورسوله. Heze amri za Mngu na mtrume ya amrisha. Yapvo ngondo wanikwa ze amri, Mngu ya unika ne ze ordre. Uka rangu leo mbaba katsina ordre. Rangu leo ngodjo renda zema mbabaho, urende zema mdzadze waho, umsaidiye, umrongoze. Sha ordre, depuis aujourd'hui, c'est ton mari qui donne le ordre. Sinon, tu prépares l'enfer de Jahannam. Sinon, kudjadjoka hulolwa. Ika ngwandzo udorenga amri na mbabaho, udorenga amri na mdzadze waho, utsilolwa. Tsobaki célibataire, udorenga ze amri na mbabaho na mdzadze waho, utsende kudjitra mndroni. Bof, iyo nde shuwa. Je, clair. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. Ngunandze mshinde mpartage video yinu. Natsamba mtrume haredjeyi ngwelezo habari. Mi ntsurenga zila mdingo ambiwa haina usiku mwazizowe. Ngamwangaliyo ze point zila pvoko yo rara. Hoka mdru ambiwazo. Ili ni mla mwene zitswa. Ngemdjo udjo harimwa ze secret mtrume, yadjoka woneso wa makaba. Amwandzo nirenge ze point zila ziwe. Je, iyo nde shuwa ndzima. Uloneyo. Shuwa ngiyo ndzima. Ba! Ika ngwandzo mndru adodunga ze amri za mdzadze wahe na mbabahe. Mndru natsilolwa. Hauka ngotsoenda wadjitre mndroni, harimwa jahannam. Hauka, eka mndru asa umbiziyo pvala basi. Mdzadze katsina amri, mbaba katsina amri. Yewa, kapvatsi mlona amri pvale itsotsi nde mndru mmaho. Ba! Wende ulona amri yambe, fanya utsifanye. Lala utsilale. Djuha utsidjuhe. Ton mari seulement. Ha, seulement. Wo ndo usilamu ne dini ya Mungu. Mdzadze waho mrespecte, umsaidiye, umrongoze. Mbaba waho mrespecte, umwishiliye, umrongoze. Sha amri, ordre, watsina. Eka ngwandzo udodunga ze ordre, mndru baki mndru kalolwa. Udodunga ze ordre. Sha eka usa ulolwa, omhono usa uninkiwa. Ye kadhi naibu hasamba uza uwedjuka. Yapvo ze amri sa zitolwa hunu, ngazinikwa weye mndru mme. Tsi basi, devant mashahidi. Devant ya mashahidi. Devant ya ntemwe. Izo piya ngazandzihwa enregistrement pvo bangweni kiyama udjo uzisiwa. Yewa! Ha, izo piya pvale mantemwe ila nge enregistré wa space, ila tsi duniani. O mahakama mdode mweshena. Wanyinga mfikiri ukaya pvanu ze ntemwe zila, pvala ila débat mdo para ngarimanao. Wala ngwatwaliwao ngwandzihwao, epvo bangweni kiyama wadje watowe ushahidi ukatsi kayapvo, ye mndru woyi hanikwa ze amri zahe mndrumshe woyi. Ye mndrumshe ka hamstehi, ndizo kadja mstehi, sasi ngasi mazahidi, o usiku yakaunikiwa ze amri, ndeze ordre ya ndo mwendesa. Iwa, e mazahidi wangu ndo kupara ntswakia, na mnatsifikiri kabana ila mazahidi basi ukari ya telefoni. No. Mazahidi ngapvo mna problème wa para. No, ye ndrongo ntiti zila za duniani. Sha ila ntemwe wo bangweni kiyama. Kani ndrongo ngazo nzo shahidi wo bangweni kiyama. Nguna msamihini nyi wanashe hatru. Nguna msamihini. Bo fika mdrume katsufanya ze haki. Izo zindru atsa autre chose. Iyo mdru kana udjo ntswakia mamrende atsi hadisi. Iyo kana, kadjaka unangalia, iyo haki yaho demande c'est autre chose. Mdrume hanirongoza nayi, iyo c'est autre chose. Iyo ngodjo uziswa le suala ilo iyo après. E mdrume hafanyao, iyo autre chose. Sha nde amri wanikiwa e mdrume, nde mbepvo, ndo mdru. Umstehi, uishile ze amri zahe, eka kazitsi za madhambi. Hahwambiya ufe ndjao. Ilo dhambi au tsi dhambi? Tsi dhambi. Hufanya au kudjafanya? Ndjafanya. Mtrinele dhambi ilo harumwa wizani. Mdrume hahwambiya utsirohe. Huroha kudjaroha? Tsiroha. Ilo dhambi au tsi dhambi? Ilo tsi dhambi. Triya le dhambi ilo tsena harumwa ye balance. Mdrume haho humrongoza nayi humra kiyo. Na hwambilwa uka kutsina ruhusa ure mdrume haho kiyo, sinon ngodjo lebeziwa mabele harimwa omro wa jahannam. Uka humra mahiyo na humshangaza na mnada tsena. Sha iyo autre chose. Répondez, pvanu bangweni kiyama kapvatsi udo débattre. Sha ye maana, yo kayitsi. Mwenyezi Mungu hamba, "ولا يؤذن لهم فيعتذرون." Kapvatsi udjo kodoni kwa excuse towa, be pvale yafanyao, izo ndrongo zindrwadji. Izo ngodjo uziswa le suala, yeye nde djo uziswa izo. Ye ngudjo uzisiwa, ye hwangalie mdrumshe kudja mwangalie. Izo tsi zaho wewe. Izo tsi zaho. Ye mdrume kadja nangalia, yo mkana baraka, ye nde udjo uziswa le dhambi ilo. Wakati adjoka udjudjiwa, ye nde udjo uziswa ilo. Kudja angalie mdrumshe haho. Haya, nge bidi umlipve leo ze masurufu wa tsumba. Yo tsi zaho ye, mkana baraka. Hene mdru neza, hene mdru wizani wahe. Utsudjamba kasha mdrume kanangalia kanipva masurufu. Ilo tsi kesto yaho. Ilo tsi dhambi laho wewe. Utsidjanketi. Ilo lahe, ye nde djoka uziswa le dhambi ilo. Ye nde yambilwa kudja angalie mdrumshe ola kudja mnika masurufu haya. Ngandzo umlipva dhuhuri ndzima. Ye tsafe ye nde djoka hulipva dhuhuri. Mdru ola kudja mrongoza ya unike dja. Kudja nike mdrumshe ze haki zahe. Ye nde djoka nda uziswa masuala ya unike. Sha wewe ngodjibweza ho wewe. Ukana, unikwa amri, unikwa dja, unikwa dja, hayi, udjudje. Ni mdru unikwa zahe. Kapvatsi za undja mdru. Bangweni kiyama kapvatsi za basha mdrume, c'est toi, ngo uziswa udjudje, hayina mdru neza. Neze amri yanikiwa, subhanallah al-azim. Fundi, naripveze nza shele wakati. Shele ze minutes bangizo ntsashi, ngamwandzo niwaswili pvwe za sa tsena. Hayizo, ili ntsidjo letsa, ntsidjo enda hule. Mrele wendo. Ye pvwe ya mwando, mtrume ya waona. Wandru wakawo, ehaza hawo, wo uhuudhi, wo utaabisha. Yaani, wo blesser, ça veut dire les femmes qui blessent leur mari de leur langue. Ndo wanawashe pvoko o ulime wahawo, ehaza wo blesser wandru waume wahawo. Hayizo, yapvo ze amri sa zidja. Pvo fwade kali. Eka mdzadze mdru hafu. Imi tsi nde wambo wo ndo Usilamu. Mdzadze mdru, yazaya mdru, eka hafu. Mbaba mdru, hafu. E mdru mamba utsende ho madziho, eka hwende, ya umadhambi direct. Ngotso trinwa harumwa wizani. Yewa, iyo kayitsina sentiment, ye dini yeka ende ha sentiment, yo henda ordre, izo Mungu yahamba na mtrume. Sha wo mdzadze wangu, eyamba uwo wandze mdzadze waho umwangaliye, nde yahamba utoye mdrume waho, eka hau amrisha ndrongo zitso za madhambi. No, iyo nde namna Usilamu. Kayitsina sentiment ukana. Yapvo niswaliyo, ntso udjo utawaza, ntso ya mtayamamu, yapvo kayiri nirenge nipvahe ho ntsini hunu harimwa e hofu ye fo baba hundo hulo ze nkudi. Ashi, kayitsina, inu kayitsina ndrongo za sentiment ka, babe uchafu wa hunu, hwambilwa upvahe pvo dju. Dunga izo Mungu yahamba na mtrume, c'est fini. Ewa, abasi. Eka ngo pvaho ze hofu pvaha pvo dju pvanu. Sha pvo dju pvanu kapvatsi nkudi, yo tsamferaho. Ngo pvaho foba utawaza, ngondzo pvahe foba, kutsandza utowe foba, hwambilwa upvahe pvo dju. Usiva vujba. Ayi, be vuju kapvatsi uchafu, be uchafu wa hunu, mana tsi rwari ya montsi, Mngu ngudjo no hamba ukahe bana. Inu ketsu henda ha ndrongo ka ngo wandza ukutsu handza, wambilwa ngo swali ufunge ukaze mihono pvanu. Utsidje uzise mana ntsu ukaza pvanu indri, yotsa mferao. Inu dini ilona ordre ye mwinyi nde wangu. Bofu yapvo ni swali ye mana ntsu, wefanye zo wambilwa. Wambilwa ufunge, ufunge. Udjuse mihono, udjuse. Bofu ye mana pvo rifunga, wo mndru atsoba kata pvo laensha, ili idje. Wambilwa uziye tumu maharibi. Kapvatsi ya débat. Ama mndru shinda ni résiste, yotsa mfera. Wambilwa maharibi ya hidja ufungue. Tsi basi, ufungue haraka. Ate adhani djo handisa ufungue. Asha ama mndru shinda ni résiste, ni dolekeze shahula, yotsa mfera. Ika kudja zifanya ngodjo hundra madhambi. Yewa. Mtrume swalla salam hamba ndrini, umati wahahe nguwo harimwa kheri, eka mndru apveze hafungua. Ata Allahu Akbar, ufungua. Utsulamba, apvo mhalo ezindru randzi. Allahu Akbar, fungua. Maharibi idja fungua mna hindru. Renga mba ntrende ula, urenge mba madji, ye shahula ngodjo dola après. Sha utsulamba pvo, ça va, pvo mdza kufungua, asha mlekezo pvanu. Kapvatsi izo. Bofu mi ça va mina, utsirenge ukari wena subira, ari we kuswa ni ndzaya, ari wena dja, yotsa mfera hatru. Dunga izo Mungu na mtrume yahamba. E maharibi idja fungua. Reka nga wena ndza, reka kutsina ndza, obligatoire udunge. Yo nde namna Usilamu wahandziwa. Ketsina uka, dja, no, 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 dunga izo wambiwa. Bah. Sinon, entswa kiyama nga harimwa danger. Hayizo ili nendele. Kutsina ruhusa ya hwamba ukana mdzadze hafu. Wala hasa haunika mdrume, haunika mdrumshe. Mwambiye mdrume waho randzi, mwandzo nende. Utsirohe, c'est bon, kapvatsi mushkil. Epvo ntsina dhambi, kutsina dhambi. Eka wenda bolo nile dhambi. Au ka urohe mdrume waho kadja zidjo. Urohe mdrume kadja unika amri. Nde namna yo Usilamu samba. Hadisi ndiyo. Ndjamba ndeka ha, besho hafu, mdzadze waho ya uza hafu. Mdzadze waho ya uza hafu. Wandru ngwao hosao, kutsina ruhusa hwenda. Eka mdrume ka hamba utsende. Ayi, ye mdzadze kana no maradhi, kapvatsi ho maradhi. Au ka wo Mngu nde hamba ufanye. Atsuno, no, kapvatsi ho maradhi. Iyo nde amri. Sinon, hadjoka kadja huloza. Ika hakandza yatowe amri ka ndzo hunu, enda hula, wende hula, hadjoka kadja huloza. Sha randza huloza, wasa veut dire, yapvo mdzadze ngena ndrongo mbili. Birrul walidain, yarendwa ndjema, ye mwanahe mwanamshe, yamsaidiye, yamrongoze ndro, yamsaidiye ka undru mba indru ngulo, yapve mdzadze wahe yale, yamsaidiye maesha, eka ha undru mba madji nguno, yapve mdzadze wahe, yarongoze mdzadze wahe ndro, yatsimrongoze naye, yambembe ndje, sha amri, katsina tsena. Yewe amri katsina. La hawla wala quwwata illa billah. Fundi, narendza tushilo wakati. Mana iyo ndi hatwari. Mtrume hawono wandru wanu walembeziwa harimwa e jahannam. Fundi, ngamradje hula nakaya. Mtrume hawawono walembeziwa harimwa e jahannam. Shini mratso bofu, sho wandru waume kwatsi madjawa, yotsa, yende djo uziswe zahe. Mratso djo tia bo fundi, yo wandru waume ba wasirifanye naye. Badi ngudjo uziswe zahe, zo yafanye bahe. Mdrume ngena ze haki yambilwa ufanyiliye. Ika kadja zifanya, ngudjo uziswe masuala yao ya jugewa. Ika ngapvo haki ngudjo unika. Ngapvo madhambi ngudjo tiniwa. Sha, mimi ngam harimwa ye suala mtrume yaona. We, amwambweza ho, we udjoka uzisiwa. Undjembe wala undje mroni, mwambweza ho, bo mwanamshe hangu, bo mdzadze hangu, yotsi pi, yotsi mba. Ili nendele eya pvili, yaho wandru wadjoka ulembeziwa zindja warengwa mabele, mabele hao yafungwa harimwa mdro wa jahannam. Ye groupe ya pvili. Na hane djadja harimwa ye groupe ya pvili, miongoni mwe madhambi mendji wanashe mlo nayo, ndele dhambi lilo. Le dhambi la mbondo linu. Ya madhambi mararu mdjoka vumbua, ya wandru wadjoka ulembeziwa. Nyi wanashe hangu, pvoko mi umwandzani ha Mwenyezi Mungu. Na nyi mzidjuwa. Mi humdailiyani hakuu, watru mama. Mi humdailiyani hata, mroba mi avocat wahanyu. Waka mi humdailiyani hakuu, afeni wakati mi hamba zendjema. Sha, tsina udjuwa nimdailini hata, niwone nga mwendo mwandje mroni, nimrentsi. Waka wakati waka pvatsi mahaba, wakati ntsu mwandzani. Kamra une mwananyangu ndjo mroni, mdru pveza mwambe. Yo nde mana mahaba ya kweli. Wadzadze hangu nyi udjuwa ndo ka mi umwandzani, nyi wadzadze hangu. Tsena mi humstehini, mi humdailiyani, mrongozi wanu, mi udjuwa. Watru mama nyi udjuwa ka mi umwandzani hata, ha sababu Mwenyezi Mungu. Sha, ntsina uona ndrongo mtrume yahamba uka ngetriyawo mdru mroni, nidaze. Na ngapvo na nidaze. Watsidjo hausiu, ayi, yapvo ngani wandzodje. Yetsi kereka wa hausiu no tsi wa sauver ne jahannama. Etsike reka wa nerve hamba pvi fundi le wa haride ya harataki. Etsike iriyo, no mndru asove hane jahannama haka kandja iho. Entsu ya kiyama ngudjo neshela, alhamdulillah. Baze ndrongo zinu tsikanizo, sha tsi wahe tsi zitubia, tsa zinu Mungu anisamihi, alhamdulillah, tsi zirantsi, alhamdulillah, tsi vuku no mndru. Etsike iriyo, mrendi ya ganye. Fundi, namwendele. Mengoni mwa madhambi madziro, ili nidje numéro 2, ndele dhambi ilo. Dai, idhambi ilo wa Komori ngwaona le dhambi ilo. Ani ngwa wadjirande wazungu. Wanashe wa Ngazidja, wa Ndzuwani, wa Mwali, wa Maore, sontsi pia ni wadjirande, wandru wadjirande wazungu. Wandzo wafanye izo wazungu wafanyao. Uka mwanamshe yake libre, haina afanyao, haina djo hamba ndizo. Izo basi warenge wazungu. Kwatsutsaha Usilamu, kwatsutsaha haka Mungu hamba, au mtrume nono. Awasa ngo Farantsa, mdunge Farantsa, ngudunge pvi. Mzungu afanya, pvayi ngufanya. Mwanamshe Mwafrika afanya, ngufanya. Mwanamshe Mwarabu afanya, ngufanya. Basi. Amra